Nyob zoo os kuv tsoom phooj ywg sawv daws saum huab saum cua yom. Hnub no kuv tsis tuaj hais dab tsi thiab, tiam sis kuv mloog mloog saib saib YouTube thiab saib saib Facebook thiab kuv saib saib TikTok es kuv hnov peb cov niam tsev ib tug tawm los hais ib co lus ces kuv kuj xav teb koj cov lus thiab kuv tsis paub hais tias koj nyob rau qhov twg os tus me niam hluas thiab tus me viv ncaus thiab los tus me ntxhais. Yog koj nyob rau qhov twg es ntshe koj tseem hluas koj tsis tau paub os mog. Es kuv kuj tsis paub tias koj nyob lub teb chaws twg li thiab na yom. Es koj tau tawm tawm los hais ib qho lus hais tias koj yuav muab koj tus txiv coj los tshaj tawm rau saum huab saum cua. Es koj tus txiv mas yog ib tug kuj zoo zoo kawg nkaus li thiab. Koj kuj tsis hais tias yog phem, koj hais tias zoo zoo kawg nkaus thiab. Tiam sis koj tus txiv mas ib hnub no haus tag peb xoom luam yeeb thiab ib hlis no haus 30 zaus cawv. Es zoo zoo kawg nkaus li os, koj xav muab koj tus txiv coj tshaj tawm seb leej twg xav tau thiab no yom. Es tiam sis koj kuj hais tau ib co lus zoo zoo thiab, dua li tej cov ces kuv mloog ces kuj yog lawv tawm los quaj los cem lawv cov txiv na yom. Lawv tawm los quaj tawm los cem lawv cov txiv thiab xwb. Es koj tus niam tsev koj mas koj ho tawm los hais qhuas koj tus txiv zoo zoo thiab, yog leej twg xav tau los leej twg xav yuav los koj kuj kam kawg. Es koj xav tshaj tawm kom koj tau niam yau thiab no na yom. Tiam sis qhov no kuv tham ces kuj muaj ntsis tuaj dab ros thiab kuj zoo zoo siab thiab rau koj thiab. Tiam sis kuv xav tias tus me niam hluas, kuv xav tias ntshe koj yuam kev lawm mog. Yog hais tias koj muab tshaj tawm li koj es yog lawv los yuav tiag ne koj puas kam na? Raws li kuv xav mas koj txawm kam kawg los kuv xav tias koj txhob muab tshaj tawm nawb mog. Es yog tias koj tau koj tus txiv yog tsis ua hluas nraug li es pheej mus ua tej koj rau koj xwb no ces kuv xav tias koj muab tshaj tawm es tsam ib ntsis ces lawv muaj tus ho phim nkaus koj tus txiv thiab na yom. Lawv muaj tus ho phim nkaus koj tus txiv ho haus xais maim lub ntuj nim no cov niag ntxhais haus luam yeeb los muaj nawb mog. Cov niag poj niam haus luam yeeb los muaj, cov niag poj niam es haus dej haus cawv los muaj, mus nyob hauv lab kho them es mus kho them es mus haus dej haus cawv tag hnub tag hmo los muaj nawb mog. Es koj muab tshaj tawm es ib ntsis los cov niag ntawd los yuav koj niag txiv es koj yuav ua li cas nawb? Es yog koj tsis kam es lawv tias koj muab tshaj tawm lawm ne. Es yog koj ho kam ne lawv los nyob ob tug niag los haus yeeb haus luam yeeb los haus dej haus cawv haus npias li ntawd luag tso luag tej ntawd tsis tau tseg luag los haus tag hnub tag hmo es koj yuav ua luag qhev xwb nawb mog. Es kuv hais li no rau koj tus me phooj ywg, ntshe kuv xav kuv mloog koj cov lus tag tom tiv tov tag kuv xav ntshe koj hais lus yuam kev kab. Koj txhob xav li koj nawb mog, peb ua ib tug niam tsev twb tsis yooj yim ua li nawb. Yog tias peb tus txiv tsis zoo los peb twb tsis zoo hais tias tsis zoo rau luag, es saib leej twg yuav yuav los los yuav na yom. Es peb twb tsis zoo muab tham rau leej twg, peb cov poj niam na yom. Tseem zoo thiab tsis zoo los tseem nyob hauv peb lub plab thiab peb lub siab ntsws, peb twb tsis hais rau leej twg. Es peb tham rau lawv tej los peb tseem tham qhov zoo zoo, zoo nkaus cov dej uas peb tseem hais saum nplaim dej xwb no yom. Hauv lub qab pas dej thu tob tob peb twb tsis tau hais li. Es zoo li peb mus ce dej peb tseem hais saum daim nplaim dej rau kwv rau tij xwb mog. Es lub qab pag tob tob ces peb tseem muab vov cia peb twb tsis tau daus los li na. Es kuv muab hais li no rau tsoom me niam tsev sawv daws nawb mog. Es tus viv ncaus no koj hais li no mas kuj yog kawg thiab os, tiam sis tshuav ib qho tsis yog na. Tshuav qhov koj hais tias kom lawv los ua koj tus niam yau na, leej twg xav los koj tus niam yau ces ua na. Kuv xav hais tias ntshe koj yuam kev nawb mog. Yog koj yuav xav hais tias kom koj txhob tau yug es koj dim ces koj xum muab laim kiag xwb, koj cov me nyuam koj txhob khuv xim ces koj thiaj li dim xwb. Ho yog koj xav tias koj khuv xim koj tej me nyuam, koj hlub koj tej me nyuam, koj yuav nyob ces koj ua siab ua qhev, es koj txhob mus muab tshaj tawm koj tus txiv yuav tug niam yau na mog. Tsam ib ntsis koj tus txiv lawv ho tias yog koj tshaj tawm ces tej tug niag liam liam es niaj hnub quav dej quav cawv zoo li koj tus txiv thiab, ib hnub no haus tag ob peb xees luam yeeb thiab, ib lub hlis mus teej them ob peb zaug, mus haus dej haus cawv ob peb zaug los rau koj thiab. Es lawv tej niam txiv yau lawv niaj hnub mus ua li ntawd lawm es koj tsis ua koj tej me nyuam yuav noj na mog. Es koj rau siab ntso mus ua los lawv los txog lawv tsuas yeem tau mov noj xwb. Koj tsis pub lawv noj los yog koj yog tus txhaum thiab. Tsis yog ib tug tsiaj ib tug txhu los yog ib tug dab tsi es koj noj koj yuav kaw rooj nraum zoov thiab, es los noj koj yuav chuam diav thiab. Yog ib tug niag tib neeg lawm ces koj tsis pom qab ua li cas na. Txawm zoo thiab tsis zoo los luag yeej yuav, koj ua tau rau ntawd luag yeej tsis txaj muag li, luag los nkaum diav zuj zus luag los noj luag lawm koj yuav ua cas hais na. Es kuv muab hais rau koj tus me niam tsev mog, koj xav dav dav nawb mog. Es qhov no ces kuv xav tias ntshe koj xav yuam kev lawm. Yog koj tau ib tug txiv zoo li ntawd ces yog tias mus yuav koj tso lus es lawv los ib tug niag liam liam los yuav thiab ces koj yug koj tus txiv xwb twb yug tsis tag. Koj tseem kom mus yuav ib tug niag los es koj yuav yug ob tug niag thiab koj cov me nyuam thiab koj yuav ua cas na. Es txhob hais li lawm mog. Es txawm phem txawm zoo los txwv hlo hais tias niag zoo li cas los tsis pub yuav niam yau no. Es yog txog thaum lawv txaus siab lawm ces koj mam zam kiag kev xwb. Es luag thiaj xav tias o, nws tus txiv zoo zoo li twb tsis ua hluas nraug li cas hnub no tham kiag tau hluas nkauj lawm es koj zam kiag kev rau nws tham hluas nkauj lawm es cas koj yuav zoo ua luaj, koj yog ib tug neeg zoo ua luaj li na. Koj tsum ntaus nqi tias koj tus txiv twb ua txaus koj lub siab lawm, twb mob mob txaus lawm, koj twb thoo tsis tau lawm ces koj xum cia lawv mus yuav no ces lawv mus tham kiag hluas nkauj ces koj zoo zoo siab na yom, koj zoo zoo siab koj tsis chim li os. Koj tsis chim li, koj yeej xav tias ab kheev lam nws tham tham es kom nws yuav kiag mas no xwb ntag na. Mas thiaj yog tsis yuam kev na, thiaj yog tsis yuam kev es lawv thiaj tham koj tus txiv. Ces hnub twg lawv yuav kiag tau ces koj thiaj zoo hais tias koj npaj tsev koj nyob koj, lawv nyob lawv no. Hnub no ces koj dim qhov npaj tsev nkaus xwb os. Koj rau siab ntso khwv koj npaj tsev koj nyob koj, koj tej niam tub koj nyob koj es lawv nyob lawv xwb ces qhov no koj thiaj dim xwb os. Ho yog tias koj tso lus koj muab tshaj tawm saum huab saum cua es kom lawv tuaj lawv los yuav ces hnub no koj tsis dim na. Lawv los txog ces koj tus txiv hais tias koj twb kom kuv yuav ne, cas koj yuav khiav kuv, koj yuav mus npaj tsev, txawm zoo li cas los sawv daws nyob na. Kuv twb tsis yuav koj ho kom kuv mus yuav ne, lawv thiaj los yuav kuv ne. Hnub no phem zoo sawv daws nyob, lawv muab koj tuav rau ruag hauv lawv lub niag tsev, koj tsis tau kev dim li lauj. Koj tsis tau kev dim ces koj yuav ua lawv qhev, ua koj tus txiv qhev thiab ua tus niam yau qhev thiab. Koj tseem yuav khwv koj tej me tub me nyuam noj thiab. Hnub no koj tsis pom qab ua cas li na, tus me niam hluas thiab tus me niam tsev. Es peb ua ib tug niam tsev peb tsis zoo ua li ntag na mog yog, peb yuav tsum tuav peb lub neej ruaj ruaj xwb na. Txawm zoo li cas los nyob hauv peb lub siab na yom, peb txawm xav kom yuav lwm tus los nyob chaw los yog nws tsis yuav ces peb ua twj ywm hauv siab txhob hais txhob tso na. Koj xav tias niag phem phem li ntawd muab tso mus ces lawv yuav lawv yus dim. Es yog lawv yuav tau lawm es nws ho hais tias yog no ces kuv muaj ib tug lawm ces nej cov niam tub mus ib lub tsev nej nyob nej, koj dim, yus dim los mog, yus dim mus ua yus noj yus ces cuaj zaug kaum zaug nws mam tuaj txog ib zaug xwb na. Es tsam ib ntsis yus tso tso lus lawv yuav tau lawv tsis tso yus dim kiag li thiab yus ua cas. Lawv muab yus tuav rau ruaj zoo nkaus txoj hlua, lawv muab yus khi nkaus rau ntawm lawv duav thiab yus ua cas thiab. Peb cov poj niam ces kuv yeej hais ncaj na, yog tau tus txiv lawv txawm tsis hlub li ntag los yog lawv muab khi nkaus rau ntawm lawv duav lawm, lawv tsis zoo nkaus txoj hlua lawv tsis hlais li ces ua li cas los peb yeej yuav tiv kom tuag li xwb os, peb yeej tsis dim li na. Zoo li no ces niam txiv tsis pab peb thiab tiag, neej tsa tsis pab li thiab tiag. Lawv kuj tsis niaj hnub yuav muab ntaus ua luaj li cas thiab ces lawv yeej tsis pab peb ces peb yuav tsum ua lawv qhev kom tag tiam no xwb na. Mas kuv hais rau peb cov niam tsev xyaum ntse thiab na, txhob tso lus rau cov txiv yuav niam yau na. Twb tsis tsheej tsis zoo, yus yug yus niag txiv xwb twb yug tsis taus es tseem kom lawv mus yuav ib tug niag los rau yus yug thiab. Yuav los lawv tej niam txiv kauv pam tas hnub tas hmo es yus yuav ua li cas ua qhev na, yus tsis ua qhev tej me nyuam noj, yuav qhev yus ua rau tej me nyuam noj los lawv sawv tsees los nkaus hlo diav thiab yuav ua cas. Es kuv muab hais no rau peb tsoom niam tsev sawv daws na mog, tsis zoo ua ib tug niam tsev li os. ua tib neeg nyob yeej tsis zoo ib tug niam tsev li. Txawm zoo li cas los no yog tias tau tus txiv zoo li cas los xij peem, ntshe yog yus txoj hmoo muab pov rau txoj hmoo xwb es xij peem tiv kom tag tiam neej no kom dhau mus. Es yog cov ho yuav tau tsis ntev heev ces sib nrauj sib tso ces kuv hais tias ntshe lawv sib them nuj them nqe tag lawm na yom, es lawv thiaj nrauj tau tso tau os. Cov uas phem phem es nrauj tsis tau tso tsis tau, niag txiv los tsis yuav hluas niam yau li, yeej los nyob sib ib mas kuv hais ncaj tias cov no tias thaum ub ntshe yog sib tshuav nqe los na yom. Sib tshuav nqe los lawm es thiaj li nrauj tsis tau, es sib hlub los tsis xav sib hlub, sib nrauj los nrauj tsis tau na yom. Es ua tiag thu kom tiam neej no kom tag, txawm sib hlub thiab tsis sib hlub los kav liam. Es ua tiag thu tiam neej no kom tag es kom muab tej kev nuj kev nqe sib them kom tag es lwm tiam kom txhob sib ntsib lawm xwb ces zoo na yom. Es txhob tso tso lus rau saum huab saum cua. Tus me phooj ywg, kuv hnov koj hais koj cov lus mas kuv hlub koj, kuv xav luag hais tias cas ntshe koj yuam kev lawm thiab, los yog koj dhuav dhau heev thiab koj thiaj hais li koj. Es koj yuav tso lus dab tsi na? Yog txaus siab npaum li koj lawm ces koj tus txiv mus tham hluas nkauj na, koj hnov tias koj tus txiv mus tham kiag leej twg ces koj mus ntxias kiag rau xwb mos, koj mus muab koj tus txiv qhuas qhuas rau xwb mos. Qhuas qhuas rau nws tias kuv tus txiv zoo li no rau nws xwb mos. Es koj kuj hais koj tus txiv hais tias tus niam tus hluas nkauj no mas zoo thiab no, kuv twb nrog nws tham no ces kom nws sib yuav kiag xwb mos. Tab yog lawv sib yuav kiag, yog lawv tso yus yus thiaj dim thiab, lawv tsis tso yus twb tsis tau kev dim thiab na. Yus tseem zoo nkaus txoj niag hlua lawv khi rawv rau ntawm lawv lub niag duav tsis pub plam thiab na, thaum ntawd mas nyuaj tshaj plaws. Zoo qhov tias yus ib tug thiab lawv ib leeg ces nyuaj ces nyuaj qhov ntawd xwb tsis nyuaj lwm qhov. Yog ob peb tug ces qhov ntawd los nyuaj ho lwm qhov los haj tseem nyuaj thiab. Me tub me nyuam los haj tseem nyuaj thiab. Yim huab nyuaj siab me phooj ywg. Tham zaj no mas kuv xav luag xwb yom. Es kuv muab hais li no rau peb tsoom niam tsev sawv daws nyob saum huab saum cua xwb es sawv daws tau hnov los no sawv daws ua ib txoj kev zoo siab thiab ib txoj kev kawm na. Txhob hais li no lawm na mog.